إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до ас баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций. АллахӀ Дела шех кхерчаьрций, дика хилчаьрций цхьаьна ву иза. Вай даима хьехам беш заман чохь вай Ӏалашо вайна массарна а ма-хаъара, ялсамане гӀур дацара теша, жоьжахатех хьалха довр дацара теша, Дала бохучун тӀехь вай нислур дацара теша. Хьалха ваьлла волчо, хьехам беш волчо даима шена тӀера дуьйна дӀаволавелла, даима вайна пайденна хила долуш долу хӀума дуьйцу. И пайденна хила долуш долу, дуьйцуш хила долуш долу хӀуманех вай массара а масал эца а дезаш, вай масал эцна а ца Ӏаш, вай хӀокху чуьра арадовлучул тӀаьхьа вай куьйга кӀелахь болчаьрга масал эцийта а дезаш, царна дийца а дезаш, цаьрга хьехада а дезаш, тахана лергана хеза хила долуш долу хӀума а тахана шен чохь дӀадийцахь. Кхана шен чохь дӀадийцахь, кхана Ӏийна шен чохь дӀадийцахь, и керла хезна а долуш а дӀадийца атта хир ду. Кхано цхьа хан-зама яьллачийнахь атта дага а ца догӀу, дика дага а ца догӀу, юкъе хӀума ша а догӀу. Цундела вай хӀора жоьпаллехь ву вай, вай хӀора сема хила везаш ву вай. Дала ша реза волуш хӀуманна тӀехь нисделлачарех дойла вай, Дала ша реза волуш хӀуманна тӀехь некъ бечарех дойла вай. Дала боху сийлахь хила долу Къуръан чохь: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Мила валахь Дела хьехаварх гӀопал хила волуш волу стаг, Дела хьехавар цуьнгахь дацахь, оцунна а Дала улле цунна шайтӀа долу хьуна боху. И цунна даима накъост хила лоьлу хьуна боху. ХӀокху аятехь Дала вайна билгалдеш ду, вай дахарехь, вай лела заман чохь вай уггар чӀогӀа само ян езаш. Вайн даима хьехам бечийнахь хезна ду, Дала Адам-пайхамар кхоллар, массо а малик шен сужуде гӀо алар, царна юкъахь маликех доцуш, жинех долуш иблис хилар. Иза куралла йина, шен хьекъалций ойла а йина а, ша латтах кхоьллина ду, ша цӀерах кхоьллина, и латтах кхоьллина, ша сила гӀоле ду аьлла, куралла бахьана долуш цо Адаман сужуд ца дича, Дала и шен къинхетамах гена даьккхича, ша тӀаьхьара зама яллалц дитахьара аьлла, Деле дехар а дина, Дала дита а дитина, цо цигахь чӀагӀо йина, Адаман тӀаьхье тиллаза Ӏийр ма дац ша аьлла. Цуьнан Ӏалашо ю вай эгӀада а, вай тила а. Оцу иблисе. И Ӏалашо хилча, и иблис, и шайтӀа Дала Къуръан чохь вай мостагӀа ду, вайга цуьнан мостагӀалла лаца аьлла вайга. Омар дина Дала мостагӀалла лаца аьлларг шайтӀа ду вайга. Омар дина мостагӀа лаца аьлла хилча, массарна а шен мостагӀа вовза везаш ву. И шен мостагӀа шена тӀаьхьаваьлла ву хаа везаш ву, цунах ша муха ларвало хаа дезаш ву. ХӀокху аятехь Дала вайна билгалдеш ду. Хьан дахарехь, муьлххачу хьолехь, хьо хӀуъа деш валахь, хьо хӀуъа лелош валахь, нагахь санна Дела хьехавар царний доцуш хьан боху хьо дӀабоьдуш балахь, хьоьца шайтӀа ду хьуна боху. Нагахь санна Дела хьехавар царний хьан боху дӀабоьдуш балахь, тӀаккха хьоьца маликаш Деле хьо вегӀа а воьхуш, хьуна доӀанаш деш маликаш ду хьуна уллехь. ХӀара а хаза нехан санна чӀогӀа само а хилла, даима вай само ян езаш хила долуш долу хӀуманех ду. Вай дахарехь, вайна ма-хаъара, уггар чӀогӀа вай хан-зама йоккхуш, вай хӀокху дерриге а хӀокху дуьнен чохь, хӀокху дахарехь хӀусам цхьа охӀла, цхьа дакъа ду иза. ХӀора стаг шен хӀусамехь долуш долу хӀуманех жоьпаллехь а волуш, оцу шен хӀусамехь хила долуш долу хӀума къандерш къематан дийнахь хьарам дерг, хьанал дерг, шен доьзал, хӀусамнана, массо а хӀуманна тӀехь жоьпаллехь а волуш. Стага хьекъал долуш хила везаш ву. Стага делахь ша йоккхуш хила йолуш йолу хан делахь шен хӀусам беркате ю-те, беркате яц дезаш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамаш хьокъехь, доьзалш хьокъехь дукха далийна вай масал эцийта ду. Царех цхьаъ пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: مثل البيت الذي يذكر الله فيه والبيت الذي لا يذكر الله فيه. Дела шена чохь хьехош волу хӀусамашийн масала, шена чохь Дела ца хьехош хилла волуш йолу хӀусамашийн масала. ХӀинца вай цӀенош ду-кх уьш. Шена чохь Дела хьехош волу хӀусамашийн, шена чохь Дела ца хьехош хилла волуш хӀусамашийн, церан масал муха ду хьуна аьлча, الحي والميت. Дийна, веллачунна юкъахь муха башха хилла ю? Оцу кепара башха хилла ю хьуна боху. Ай, да, пайхамар вайна хьан хоуьйтуш ду, нагахь санна вай хӀусамаш чохь Дала бохучу кепара вай некъ беш дацахь, вай мел дукха хан йоккху вай хӀусам чохь. Кхин хӀумма а ца хилчий, вай наб еш йоккхуш ерг тоьар ю. Дукха долу дахар шен хӀусам чохь дӀадоьду адаме. Оцу шен хӀусам чохь верг стаг арахь хир волуш ву. Оцу шен хӀусам чохь Дала бохучу кепара хила везаш ву и стаг. Тахана вай гӀишлош яйина, иза гӀишлош вай чу дахча, иза гӀишлош чохь муха Ӏан везаш ву хаа дезаш ду вайна. Хьовсал, вай чуьра арадолу заман чохь массарна а жима а, воккха а муха вала везаш ву чуьра ара? Чуьра араволу заман чохь уггар хьалхарниг ламаз карахь долуш аравала везаш ву. Уггар чӀогӀа шайтӀана хала хуьлуш долу хӀуманех хӀума ду ламаз карахь долуш волуш волу стагана тӀегӀертар. Ламаз карахь долуш волу стагана тӀегӀерта шайтӀана хала хуьлуш ду. ШайтӀана хьуна юкъахь турс бӀов ю иза, хьан ламаз карахь хилар. Ламаз карахь долуш аравала хьожа араволу заман чохь. Цул тӀаьхьа хьо араволчу хенахь ахь само ян езарг, хьо мича воьдуш ву хьаьжжина. Нагахь санна хьо цхьа хан-зама езаш, цхьа гена меттиге хьо воьдуш валахь, шиъ ракаӀат суннат ламаз дина аравала. Хьайн хӀусам чуьра аравале, тӀаьххьара ламаз дар боху хилийтархьама. Цул тӀаьхьа хьо чуьра араволу заман чохь хьо мича воьдуш ву хьаьжжина, хьайн тӀе духар дохий аравалар. Хьайн лууш долу духар доьхна аравала йиш йолуш вац хьо. ХӀунда аьлча хьо вехаш волчу нахана юккъахь цхьа гӀиллакхаш, цхьа Ӏадаташ, цхьа некъаш бу, уьш лардан дезаш ву хьо. Хьо араваьлла заман чохь хьан баккхий нах, хьан къаной, ламаз, марха деш, ийман долуш болчу нах хьуна тӀехьаьжча, царна хьо вон хеташ кепара хила везаш вац хьо. Хьалха цхьа духарш бен ца хилла, дукхахьолахь чохь, арахь, цхьа тӀехула, цхьа галеш санна, цхьа бен ца хилла. ХӀинца тахана духарш шорта ду. Тахана пижама ю, тахана спортивный форма ю, тахана чӀогӀа тӀелетта хӀума ю. Шен чохь бен атта тӀейогӀу мегар доцуш хӀума ю, уьйтӀахь бен тӀейогӀу мегар доцуш хӀума ю, нахана юкъа волуш тӀедухуш, баш-баш духарш ду вайна ма хаьара. Цундела ша чуьра ара волчу хенахь, ша стенга воьду хьаьжжа, шен догӀа дезаш кепара тӀедоха доьхна, духар доьхна аравалар. Цул тӀаьхьа ша ара волчу хенахь, ша неӀаре ма кхаьччина, шен неӀаре тӀам ша лаьцна, и ша неӀ дӀаелле, буха а вирзина, шен хӀусамна тӀе а вирзина, шен хӀусамега: «АставдиӀукумуллахӀ, Деле делира-кх шу», алар. Хьо чуьра ара волу заман чохь, хьо ву чохь хӀусам да, хьо ву уьш Ӏалашбан безаш, хьо ву гӀора долуш верг. Хьо чуьра араваьллачу хенахь, чохь вуьйш верг хьан хӀусамнана, хьан доьзал, уьш гӀийла бу, уьш Деле дӀало ахь уьш. Деле делира-кх шу алар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хийла нах бу арабовлу заман чохь и дош ца олий, цӀа баьхкинчу хенахь, доьзало доьххарг дина, ле иза хӀусамехь цхьа доьххарг хилла цӀа кхочу аьлла. Шен доьзалехь, шен хӀусамехь доьххарг хила ца лууш хила волуш волу стаг ша чуьра араволу заман чохь юха а верзий, шен доьзал Деле дӀалойла аьлла. Ӏаьрбийн маттахь «АставдиӀукумуллахӀ» ду, нохчийн маттахь «Ас Деле делира-кх шу» алар ду. Боху Делан кара дӀабалар, кхин цхьаллиг цхьаьна кара а ца луш. Цул тӀаьхьа ша чуьра араволу заман чохь, неӀ ша дӀа а йиллина, ша чуьра араволу заман чохь: «БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Таваккалту Ӏалал хьаййиллази ла ямут». Делан цӀе а яьккхина, боху Далла тӀе а биллина, диканна тӀе нисван, вонах дӀахьовзаван ницкъ кхочуш ма вац АллахӀ Дела воцург. ЦӀаллиг цӀа лийр воцуш волу АллахӀ Далла тӀе боху билла-кх ас аьлла, ахь неӀ дӀа а йиллина, хьо чуьра араваьлла заман чохь, оцу арахь хьо ара ма ваьллина, хьуна тӀаьхьа кечделла хила долуш долу шайтӀанаш хьуна го бина, хьо эгӀа а веш, хьоьца царна ловза а лоцуш, хьоьца царна хьо шайн агӀо леста а веш, хьан ойланаш кхерста а еш, хьо дӀавуьгур ву-кх аьлла, шайн ниет дина, хьуна тӀелата кечделла хила долуш долу шайтӀанаш, вау, олий, мохь болу аьлла, хьо Далла тӀе боху биллина аравала волавелча, вели-кх и вай карара, вели-кх и вай карара, хии-кх цунна муха аравала веза олий, шайтӀанаша мохь болу аьлла. Хьо иштта араваьллачул тӀаьхьа, хьо дӀаволавелча, вайна ма хаьара, вай дуккха а дийца а дийцина суннатехь. Хьалаволучу хенахь «Аллаху акбар» алар ду, чувуьжучу хенахь «СубхьаналлахӀ» алар ду. Хьан хӀусам таьӀначохь елахь, гу болчохь елахь, чувуьжуш валахь, хьалаволуш валахь, оцу суннатехь дерг ступенькаш елахь, лифт елахь, мел хилла чувуьжуш валахь «СубхьаналлахӀ», хьалаволуш валахь «Аллаху акбар» олуш аравалар. Хьо араваьллачул тӀаьхьа тӀехууш хьан хӀума елахь, хьалха говран эмкал хилахь, тахана машенаш ю уьш, масалан, велосипед бен и яцахь, хьо тӀехууш волу хӀуманна тӀе ма хиъна, «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар» аьлла, Дела воккхавар, боху Деле балар. «СубхьаналлазиӀ саххара лана хӀаза ва ма кунна лахӀу мукъринин ва инна ила раббина ламункъалибун» бохуш долу аят шен маьӀанца машен йолуш волу стаг ирх-пурх. Шен маьӀанца цуьнан перевод ву юха хууш, хӀоккхул бен да дац, кхо-диъ дош бен да дац. Ӏама а дина, ша иза тӀе маццаза хуу, и деша а доьшуш, новкъа валар. Ша цӀа вогӀу заман чохь шен хӀусам жоьху юха, ша цӀа вогӀу заман чохь, шен хӀусаме керта вогӀучу хенахь, ша муха ван веза а хууш вара, шен чохь мила ву а хууш, шен чохь берш шена хӀун хьашто йолуш бу а хууш, къена да-нана ду те шен, я йиша-ваша ду те шен, я хӀусамнана, я доьзал, хьо цӀа веача, хьан цӀахь болчеран самукъа долуш, хазахеташ уьш хьуна дуьхьал уьттуш цӀа ван везаш ву. Дала Ӏалашдойла вай. Да цӀа вогӀу заман чохь доьзал дӀа а луьуш, Доьзале и да а уьдуш. ХӀусамнанас, хӀинца цӀа вогӀуш ву шун да, хӀинца ларло луш, хӀинца дӀаловзуш луш бохуш. Аса цӀа веанчу хенахь даима чохь дов хуьлуш, даима чохь тӀом хуьлуш, даима чохь бене чегӀа а деш, царна оьшург я ца йохьуш, цӀа вогӀуш волчунах Дала лардойла вай. Цундела ша муха вогӀу а хууш, цӀа а вогӀуш, ша неӀ дӀайоьлла заман чохь, ша неӀаре кхаьчча заман чохь, аьтту куьйга шайн неӀара тӀам ша схьалаьцна заман чохь: «بسم الله خرجنا، بسم الله ولجنا». Дела шен дуьхьа ара а девлла, ваьллера ша, Дела шен дуьхьа цӀа а вогӀу ша аьлла, шен неӀ милийша дӀа а йиллина, аьтту ког чоьхьа а боккхуш, шен хӀусамна чу валара, чу волу заман чохь: «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, Делера салам-маршалла луш, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен доьзалехь беркат дезаш ву, шен чу воьдучу хенахь салам дойла аьлла. «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, и салам-маршалла вай даима луш ду, вай ламаз тӀехь луш ду, вай массо а зудчо и ламаз тӀехь пайхамарига а луш ду, массо а бусалба стагига а и луш ду. Шен чу воьдуш волу заман чохь и салам-маршалла дала деза. Ӏийлуш чоьхьа валар. Ша чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа, ша салам деллачул тӀаьхьа, шен чохь ша вехачу заман чохь къонахчунна хаа дезаш ду, ша масал дуй. Шен хӀусамнанна, шен доьзална ша масал дуй хаа дезаш ду хӀусамдена. Валлахи, биллахи, таллахи, нагахь санна и хӀусамда шена чохь шена ма-луъу лелаш валахь, мах бац цуьнан. Оцу доьзална эхь хета шен дех, оцу хӀусамненна эхь хета шен цӀийнан дех. Чохь долуш долу хьал дийца йиш йолуш ца хуьлу. Араваьлла, рузбан денахь а бен рузба а ца деш, чохь ламаш ца деш нах бу хуьлу вайна. Чохь шена ма-луъу кепара лелаш нах хуьлу вайна. Рузбан денахь а, кӀирнах цхьана денахь вовшах а хеташ, чохь гулалуш малар молуш нах хуьлу вайна. Ай, лерган дукха хӀума хеза. Лерган дукха хӀума хеза. Шен чохь масал хила дезаш ву стага. Шен чохь Дела реза воцуш волу хӀума ца дарийта, жоьпаллехь ву иза. Оцу чохь сигарет уьйш волу стаг, оцу чохь къаркъа молуш волу стаг, цул доккха эхь дац. Цул доккха эхь дац. Уггар хьалха ша сигарет, къаркъа лачкъо дезаш хила волуш волу стаг шен хӀусамнана, шен доьзал дара. Уггар чӀогӀа вай ца лачкъош берш бу уьш. ХӀунда аьлча царна хьан мах хеташ ца хилча, уггар хьо дукха везаш хила волчу нахах хьо лоруш ца хилча, хьо наха муха лолур ву? Хьо нахана муха дош хетар ву? Хьуна уггар чӀогӀа доӀанаш деш заман чохь, хьо чуьра ара волу заман чохь, хӀинца вай ма-аллара, хьо чуьра ара волчу хенахь, хьо юха а вирзина, хьан доьзале Деле делли къаш ю аьлла, хьо чуьра ара волу заман чохь, хьуна тӀехьа хӀоьттина Ӏаш хьан хӀусамнана, Дала некъ дицбойла хьан. Дала Ӏалаш войла хьо. Дала могуш-маьрша цӀен тӀе верзавойла хьо. Дала воза лелавойла хьо. Дала аьтто бойла хьан, бохуш, хьуна диканца доӀанаш деш тӀаьхьаяьлла хӀусамнана хила езаш ю хьан. Оцу кепара бертахь а дехаш хила дезаш ду. Хьо чу веана заман чохь, вайн шариӀатехь даима дешна хьехам беш вайна хезаш ду, парз ламаз доцург шен чохь дина долу ламаз гӀоле ду. Парз ламаз маьждигехь гӀоле ду, парз ламаз доцург важа долу ламаз дерриге шен чохь дича гӀоле ду. Нагахь санна и чохь дийр долуш далахь. ХӀинца вай рузбан тӀаьхьара суннаташ. Хьан салам ма деллинехь, рузбанахь цхьаболу кегий нах арабовлу. Хийла баккхийчара олу, ма алахьара цаьрга, ара ма довла алахьара цара олу хийла баккхийчара. Нагахь санна салам деллачул тӀаьхьа и арабовлуш болу кегий балахь, баккхий балахь, дукха хьолехь кегийнаш нисло-кх уьш. Уьш и суннат ламаз цӀахь дийр ду-кх ас аьлла, цӀа дахьа арабовлуш бу-кх уьш. Алхьамдулиллахь, Делан къинхетам бу иза. Амма бакъ ду, оцу чуьра суннат ламаз ца деш ара а бовлу, оцу арахь хӀиттина Ӏаш, эха сахьтехь Ӏаш, юха цӀа бохуш ламаз ца деш, уьш оцу чуьра арабовлуш балахь, цул йоккха ледарло яц. Цул йоккха ледарло яц. ХӀунда аьлча шен нахах эхь хеташ хила везаш ву. Рузба кӀирнах цӀа бен дац, хӀара рузба мукъане вай я дукха хан яц, 15-20 минот чохь сема яккха езаш ю, дуьззина шен тесбехь дина, шен суннат ламаз дина, аравала хьажа везаш ву иза. И дацангахь доьналла дацахь, тӀаккха сабар яц. Сиха верг хир ву, бехк билла безаш бац стагана, стагана шен хьал довза деза. Саца йиш йолуш валахь, чохь саца везаш ву стаг. Цул тӀаьхьа шен хӀусам чохь стага дан дезаш дерг. Ша чу волу заман чохь шен хӀусамненige, шен доьзалиге цӀеллига цӀа и неӀ гуш юй шуна. Иза неӀаре чу волу вай арадовла йиш яц шуна, Делан цӀе ца йоккхуш. Иза неӀаре чу волу вай чудовла йиш яц шуна, Делан цӀе ца йоккхуш. Вай и неӀ дӀайоьллу заман чохь Делан цӀе ца йоккхуш вай дӀаеллахь, вай чу чудогӀу шайтӀанаш ду шуна. Вай арадовлу заман чохь и неӀ Делан цӀе ца йоккхуш вай арадовлахь, вайна улле хуьтту шайтӀанаш ду шуна. Кегий долуш дуьйна дӀа и чохь и марздеш. Вай яам юу заман чохь, хьуна кхача хьалха охьа а биллина яам юучу хенахь, вай бисмал олуш яам яа езаш ю шуна. Нагахь санна вай бисмал ца олуш вай яам юий, вай царна яам юу шайтӀанаш ду шуна. И шайтӀанаш дузош деш ду шуна вай. Вай яам юу заман чохь хийра хӀума охьаюжу. Охьайоьжуш хила езаш йолу хӀума шариӀатехь пайхамар хьаэца бах хьоьга. Хьаэций, бехъеллехь дӀаяккхалуш ерг тӀера дӀа а яккхий, и Ӏад ма йита, и кхалла бах хьоьга. И охьайоьжуш хила еш йолу хӀума, и охьайоьжнера аьлла Ӏадуьтий ахь, шайтӀане а меллиг ву хьо. Охьайоьжна йолу хӀума Ӏадийта шайтӀане а меллиг ву хьо. Пайхамар хьа а эций, тӀера йоккхург дӀа а яьккхий, дӀакхалла боху хьоьга иза, дезар децийнах боху. И вай лелош ца хилча, и вай чохь олуш ца хилча, хӀун хир ду цунах? Яа миу заман чохь уггар чӀогӀа вайн тахана цхьа Делан къинхетамца дуккха а адам, тӀаккха хьалхалера хьоле хьаьжча, яамашна жима паргӀатонаш ю вай. Хьалха ца хилла йолуш йолу яамаш ю вай. Шорта нах къе буй хаьа вайна. Делахь вай дан дезарг хӀун ду? Яа миу заман чохь шен стол тӀехь мел чӀогӀа дӀахӀоттина шун далахь, мел дукха шайгахь яам ялахь, даима хӀусамдас шен чохь шен доьзале: Дала ма эшийла хьо цхьалла дена, цхьа а бусулба стаг, керста стаг хӀара йоцуш ма вуьтийла хьо, алара вай баккхийчара. Бусулба керста хӀара йоцуш ма вуьтийла, алара вай баккхийчара. Сибрехь халонаш хьайга мацалла хӀун ду хаьара царна. ЦӀеллиг цӀа цара яа миур яцара хьуна, и доӀа ца деш. ЦӀеллиг цӀа цара цург дӀакхуссур дацара хьуна, цара ягга хӀума дӀакхуссур яцара хьуна. Цуьргаш диъча хаза хуьлу олий, зудабершига цуьргаш даийтора вай баккхийчара, баккхийчара дукха болу чохь нахана хезна хӀума ду иза. Даг долу кхаллар диъча, борша стаг аравала вехь олий жима волчунна, и даг долу кхалларш дӀа ца кхийсийта, иштта даар къонахаш. Ай, массо а хӀума оьрсаша аьлча, предусмотреть дина. Нахана юккъахь хьа а лела, хӀума лардан вай баккхийчара лелаш хӀумаш дара. И юуш хила йолуш йолу хӀума хӀинца кхаллар бурш мусорник чохь дӀакхуьйсуш яцара. Яа миу заман чохь, дера ма эшийла хьо цхьана а дена, ма дукха адам ду хӀара йоцуш, ма боккха бу хӀара ца хилча адамийн хуттуш долу халал бохуша, само хила езаш ю. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма амана би, шеца ийман диллина вац хьуна аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьзна а волуш дӀа а вижина, шен лулахо меца а вуй хууш ву, дӀавижина хила волуш волу стаг ийман диллина вац шуна боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И лулахо шен бала хила безаш бу, оцу лулахо шен ойла ян езаш ю, и шен лулахо меца ву вац хаа дезаш ду, и шен чохь яа миу заман чохь хӀусамдас хьахош хила дезаш ду, хийла хӀусамнанас дина долу къамел бахьана долуша, хийла доьзалхочо, жима волу доьзалхочо шен чуьра хӀумаш лахьа а еш, лулахь болчу нахана яамаш кхоьхьуш, наха хьан ма дуьйцу. Хийла доьзалхочо шен ден ахча, и мегар дац дан, делахь дина меттигаш хаьа суна. Шен ден ахча ду аьлла шорта, шен да таро еш ву аьлла, шен дена а ца хууш, шен ден шорта ахча хьа а эцна, вай таханлера хьесапе аьлча, шорта ахча хьа а эцна, шен лулахь уггар къе болчу неӀаре баха а бахана, хьан шун сагӀина дохьуш ваийтинера ша аьлла, ахча дӀадахьа хьан веа хилла кӀант. Ай, и мискачу нахана гӀо дан лаара цӀийца хилийтархьама, шен чохь хьехош хила дезаш ду иза. И дуьйцуш хила дезаш ду иза. ХӀора пӀераскан буьйсанна арабовлуш зударий бара вай, урамашкахь кампеташ оьций, кхин ерг оьций, сагӀина хӀумаш йоькъуш. Шуьйра чӀепалгаш декъар, шуьйра чӀепалгаш декъар вай. Ай, и хьала шен чохь хӀотто дезаш ду иза. Цхьамма лелош ца хуьлуш хуьлуш дац иза. Масал хила дезаш ду цунах, хилийта дезаш ду цунах масал. Оцу кепара, цул тӀаьхьа вай дӀадуьйшучу заман чохьа, уггар дукха йолу хан адамо, хьовсалаш, 24 сахьатехь, 24 сахьатехь 8 сахьат дуьйшуш ду вай, наб еш йоккхуш ю вай. И наб еш йоккхуш йолу хан эрна яхийта йиш йолуш яц. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан дӀавуьйшуш волу заман чохьа, карахь ламаз деш дӀавижа баха. Нагахь санна хьо карахь ламаз деш чу водахь, дӀавижа. Хьо дӀавижа карахь ламаз деш чу водахь, са хиллалц хьоьца цхьаьна маликаш ду дӀадуьйшуш. Оцу маликаша хьоьх хьерчаш ду, оцу маликаша хьуна доӀанаш деш ду. Я АллахӀ, اللهم اغفر لفلان إنه بات طاهرا، اللهم اغفر لفلان إنه بات طاهرا. Везан Дела, гечде хьо хьанегӀана, цӀена волуш дӀавижина кхара. Везан Дела, гечде хьо хьанегӀана, цӀена волуш дӀавижина кхара олуш ду. Ламаз карахь деш чу вахара. ТӀаьххьара дӀавижале суннат витр ламаз дан хьажар. ХӀинца вай дукха хьолехь витр ламаз дан атта ду олий, маьждигехь до. Хьалха пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа свет ца хилла, интернет ца хилла, телефон ца хилла, урамаш, бохамаш долуш, серло йолуш ца хилла, адам дӀадуьйшуш хилла, пхьуьйра ламаз дича. ХӀинца пхьуьйра ламаз дича адам дӀа ца дуьйшу. Тарлохь ницкъ кхачахь, витр ламаз дӀавижале дитар. ХӀунда аьлча тӀаьххьара шен боххачу чохь ша дийриг дина ваьлча дерриге, Аллаху акбар аьлла, витр цхьа ракаӀат суннат ламаз дина, дӀавуьйшуш, ша Ӏуьйкъана гӀоттуш вацахь, дӀавижар. Ша дӀавуьйшучу заман чохьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина хилла долуш долу азкараш, ай, забар ма яц, 8 сахьтехь шайтӀанаш царна вижина Ӏар. 8 сахьтехь шайтӀанаш царна вижина Ӏар забар яц. Пайхамар вайн билгалдоккху, хьо нагахь санна вижа везачу кепара дӀавуьйшуш вацахь, хьо шайтӀанаш царна дӀавуьйшуш ву. Нагахь санна хьо вижа везачу кепара дӀавуьйшуш валахь, хьуна гондахьа, хьуна гечдар доьхуш маликаш ду. Цундела шен чохь и хьал дерриге вай дӀахӀотто дезаш ду, вай ала дезаш ду. И вай хӀусамаш а Дела хьехош, вайна тахана хьалхьаьжча гуш долу стигалахь буьйсанна седарчий санна, нуьрех лепаш хила езаш ю вай хӀусамаш. Иштта йийр еш вай ду. Чохь шен хӀусамнана. Къуръан деша ца хууш тахана цхьана чохь Къуръан дешахьара, цхьа жима Къуръан дешахьара, хьо чохь аьлча, хьан да Къуръан аьлча, дац Къуръан. И эхь хила дезаш ду. ЧӀогӀа эхь хила дезаш ду и чохь Къуръан ца хилар. ЧӀогӀа эхь хила дезаш ду тахана Къуръан деша хууш чохь стаг ца хилар. Хьовсал тахана хьаоьхуш болу и зударий. Мела дукха зударий бу тахана, алхьамдулиллахӀ, Къуръан деша Ӏамош. Мела дукха зударий бу, суна схьахетарехь, божаршал дукха бу зударий вайн тахана Къуръан деша Ӏамош. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу иза. Делахь вай хӀун дан деза? Массо а шен чу хьажа веза. Са чохь вуй те Къуръан деша хууш стаг? Я хӀусамда вацахь, я хӀусамнана яцахь, я доьзал а бацахь, мел йоккха ледарло ю и тӀаккха. Хьан чохь охьадиллина доьшуш Къуръан дацахь, мел йоккха ледарло ю и тӀаккха. Оцу хӀуманашна тӀехь хьажим самавеш хила деза вай, и хӀусамаш Делан дуьхьа денйина, Дела хьехош, беркате мажлис, беркате хӀусам, беркате хьан лулахошна, Делахь ма боккха болх бу-кх хӀара лулахо со волуш бохуш а, воккхавуьйш хила везаш ву, и хилийта къахьега дезаш ду-кх вай. Оцу АллахӀ Дала а даха ма-деззара дехачарах дойла вай. Оцу АллахӀ Дала довла ма-деззара ала довлучарах дойла вай. Арадевлча лела дезачарах, лелачарах дойла вай. Дерза ма-деззара хӀусам цӀа доьрзучарах дойла вай. Могуш-маьрша маликаш доӀанаш а деш шен хӀусамехь барт болуш дехачарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.